Tulipe, un prénom doux, puis une vie qui ne l'a jamais été. Une nuit, tout a basculé, arrachée à elle-même, brisée, violée, laissée pour morte. Le silence ensuite. Un silence plus violent que les coups. Des jours passent. Personne ne la cherche, personne ne demande, comme si elle n'avait jamais existé. Alors, comme par hasard, elle rentre. Mais chez elle, rien ne l'attend. Les portes sont fermées, les regards sont froids, les cœurs sont condamnés. Quand enfin la vérité éclate, elle n'obtient ni compassion ni justice, seulement des mots qui tuent. C'est de ta faute, va là-bas. Regarde comment tu t'habilles. Ah, tu l'as bien cherché, hein? Écoute, c'est pas la fin du monde si on t'a violé, arrête de chialer. Chaque phrase est comme une lame. Alors Tulipe se relève, pas pour guérir, mais pour se venger. Elle devient dure, froide, inatteignable. Son cœur se ferme, son regard se durcit. Tulipe devient une guerre contre les hommes, une guerre contre le monde, une guerre contre elle-même. Elle frappe, détruit, écrase tout ce qui ressemble ou tous ceux qui ressemblent de près ou de loin à ceux qu'elle a subis. Mais chaque nuit, elle pleure en silence, dans l'ombre de sa colère. Et puis un jour, quelqu'un frappe, pas à sa porte, mais à son cœur. Cette nuit-là, elle rêve. Un lieu étrange, rempli de jeunes, brisés comme elle, mais debout, vaillants, chantant des choses comme Alléluia. Et elle se demande, mais qu'est-ce qui se passe? Dans ce même rêve, des voix s'élèvent. On lui raconte son histoire, sa douleur, sa chute. Puis, quelque chose change. Des mains la touchent, douce, vraie, sans violence, sans attente. Et pour la première fois, elle ressent autre chose que de la haine, bien que son cœur reste dur. Elle se réveille, et c'était dimanche, épuisée par le travail, vide par les émotions et par les soucis, sans vraiment comprendre pourquoi. Tulipe prend sa voiture et elle roule au hasard. Ou peut-être pas. Quelque chose la guide jusqu'à cet endroit. Quelque chose qu'elle appelle je ne sais quoi. Et cet endroit, c'était le même comme dans son rêve. Elle entre. Et là, tout s'effondre. Ses murs, sa colère, sa carapace.